بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьалераме бусалба нах, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала сийлахь долчу Къуръан чохь баха вайга: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, кхера ма-дезара шех кхерийла шу, шу даллане лаа ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. Баккъала бусалба нах, окху ислам дин тӀум коьрта болуш болу бух шайна ца бовзар бахьана долуш хӀун бу иза? Ат-тавхьид, Дела цхьаъ вар ду-кх иза. И АллахӀ цхьаъ вар, ва ма веззара, и дерриге Ӏибадат дан ма дезара цхьана АллахӀана дар, и дерриге и ца довзар бахьана долуш, я и ислам дин букъ тӀехьа а кхоьссина, цунна цхьа а бахьана и довза лела а ца деш, тӀаккха цунна цхьа а бала а боцуш, и дин дӀатасар бахьана долуш, ша бусалба ву а бохуш, и цӀераш юьйхуш, лела а лелаш, ша до ца до а ца хууш, окху ислам дин чуьра араволуш, керстанал деш масане саг го вайна, я Делаца накъост веш масане саг го вайна. АллахӀ Дала лардойла вай оцу хӀуманах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна окху ислам динехь хила ма-дезаре, вай муха хила деза? Дала Къуръан чохь, цул тӀаьхьа и пайхамар ваийтина вайна хьан ма беана хӀара некъ. ТӀаккха: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора сано валар Ӏовшар долуш ма ду, хӀора адам лийр долуш ма ду. ТӀаккха Дала вайга кхайкхам беш хилча, шу шена дуьхьал догӀуш, окху ислам динехь долуш ша цхьаъ веш бен шена дуьхьал ма догӀийла шу бохуш. И алар бахьана, тахана вай ма-дийццара, бусалба сагга ша до ца до а ца хууш, оцу дин чуьра аравоккхуш керстанал лаха а, Делаца накъост валаха а, цуьнга само йойтуш АллахӀ Дала и ларвалийтархьама кхайкхам бо-кх вайга. Бахьанаш, ша цхьаъ волуш шен дин тӀехь дӀакхалхар бахьанаш вайга леладайтархьама АллахӀ Дала кхайкхам бо-кх вайга. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьанах цхьа бахьана дийцина-кх вайга. И бахьана вай лела а деш, цу АллахӀ Далла дуьхьал вай гӀахь, АллахӀ Дала вай декъал дийр долуш, иншааллахӀ. Ай, ислам динехь долуш АллахӀ цхьаъ веш вай дӀадевр долуш. Тахана масане хеза вайна, хьенех кӀант хьенех, хьажахь, дӀавижанчохь кхин сам ца вела боху иза. Хьажахь, дӀатаьӀанчохь кхин сам ца волуш дӀавела боху иза бохуша, вижанчуьра сам ца волуш масане баларш хезна вайна. Амма хӀора адамна тӀекхача йиш йолуш ма ду иза. Оцу хьолехь вай хӀоранна и валар вай дӀадийшанчохь кхин сам ца долуш тӀекхачахь, Делан Элчано вайга некъ гайтина-кх, вай бусалба а долуш дӀадовлар некъ гайтина-кх вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун некъ бу иза? Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Аль-Бараъ ибн Ӏазибс дуьйцу-кх, Дела реза хилийла цунна, Делан Элчано элира аьлла: «إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة». Хьо дӀавижа воллучу хенахь, айхьа ламазан ма-эццара ламаз оьцийлахь, «ثم اضطجع على شقك الأيمن». Цул тӀаьхьа хьайн аьтту агӀор дӀа а вижина, «ثم قل», цул тӀаьхьа олийла, ламаз эцна, аьтту агӀор дӀа а вижина, ахь олийла боху Делан Элчано: «اللهم», хӀай везан Дела, «أسلمت وجهي إليك». Сайн юьхь хьуна муьтӀахь йи-кх ас. «وفوضت أمري إليك». Сайн берриге болх хьан кара дӀабелла-кх ас. «وألجأت ظهري إليك». Сайн тӀетовжийла, ай, хьуна тӀетевжина ву-кх со, «رغبة», хьан къинхетаме са а туьйсуш, «ورهبة إليك», хьох кхоьруш волуш, «لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك». Хьох лачкъийла я кӀелхьарволийла а дац-кх, юха а хьоьга ца вирзича. «اللهم», везан Дела, «آمنت», ийман диллина хьуна ас, «بكتابك الذي أنزلت», ахь доссийна долу Къуръанаца, «وبنبيك الذي أرسلت», ахь ваийтина волуш волу пайхамарца. Аьлла, хӀара доӀа дина волуш волу саг, хӀара дешнаш аьлла волуш волу саг боху Делан Элчано: «فإن مت من ليلتك», хьо оцу буьйсанна дӀавижанчохь хьо валар хьан нислахь, хӀун хир ду хьуна? «فأنت على الفطرة». Хьо ислам динехь волуш велла хьуна. Ай, хьо ислам динехь волуш, АллахӀ цхьаъ веш волуш дӀаваьлла ву хьуна хьо, аьлла, Делан Элчано некъ гайтина-кх вайна. Цул тӀаьхьа Делан Элчано боху: «واجعلهن آخر ما تتكلم به». ТӀаьххьара хьайн багара долуш долу дешнаш уьш хилийталахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъволу бусалба сагана ма хаза кхаъ бу-кх хӀара. Ша хӀара доӀа дина дӀавижахь, шен дог паргӀат хир ду-кх цунна. ХӀинца окху буьйсанна со сам ца волуш, со Далла дуьхьал дӀагӀахь, ислам дин тӀехь цӀенна АллахӀ цхьаъ веш волуш дӀавер ву-кх со аьлла, шен дог йовха дӀавижа йиш йолуш ву-кх бусалба саг. Тахана кхул доккха совгӀат, кхул хаза кхаъ, хӀун кхаъ хир бу бусалба сагана? Тахана хала а ма дац хӀара дешнаш, кӀеззиг дешнаш ду уьш Ӏамийча хьайна. Амма Далла гергахь сийлахь а долуш, деза дешнаш ду-кх уьш. ТӀаккха иштта кху хьадисангахь, Делан Элчано вайна дийцина долуш долу хьадисангахь дуккха пайданаш бу. Ламаз карахь а долуш дӀавижар хьокъехь. Кхечу хьадисехь Делан Элчано аьлла-кх, аша ламаз уьйцийла, ай шу дӀадуьйшучу хенахь ламаз карахь а долуш шу дӀадуьйшийла, баккъала а шух цхьаммо ламаз карахь а долуш и дӀавижахь, цунна тӀейогӀуш йолу бедар чохь малик хуьлу хьуна цуьнца, боху цо. Цо хӀора оцу сахьташкахь шен и хар хийца мел хуьйца, шен агӀо хийца массуза хуьйца, АллахӀ Деле доӀа до-кх оцу малико: «Я АллахӀ, гечдехьа окху хьан лайна, ламаз карахь долуш дӀавижина ву-кх иза», бохуш. Я АллахӀ, ма доккха совгӀат ду-кх и бусалба стагана, ма боккха кхаъ бу-кх и бусалба стагана, тахана Делан маликаша дина долу доӀана Дала жоп луш ма ду, амма хьо меттах массуза волу, хьуна гечдар доьхуш доӀа деш хилча, тахана цул доккха совгӀат хӀун хила дезара? Хьо цу буьйсанна дӀавалар нислахь, хьо ислам динехь волуш хьо декъала хиг хилча, цул доккха совгӀат хӀун хила дезара? ТӀаккха иштта вай дегӀан могушаллин агӀор а пайда бу кху хьадисангахь. ХӀун пайда бу хьуна аьлча, аьтту агӀор дӀавижа элира-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьокъехь Ӏеламнаха боху, цуьнан пайданаш аьтту агӀор дӀавижар хӀун бу? Масане адам хуьлу, шен самавалар наб чӀогӀа кхеташ, самавалар гӀийла долуш, хийла будильник хӀоттийча а, телефон тоьхча а сама а ца волуш, ца хезаш, амма аьтту агӀор дӀавижар боху Ӏеламнаха, цуьнан пайда хӀун бу хьуна аьлча, самавайтар сихонца хуьлу цуьнгахь. Ай, сиха самаволу иза. Шена будильник хезча, телефон тухуча хьалагӀотта иза. Иза хьалхара пайда бу. Иштта бахьанах цхьа пайданах цхьа пайда бу. ТӀаккха вайн ма хаьара, вай дог аьрру агӀор ду, вай аьтту агӀор дӀадийшича, и дог вай паргӀат ду болх беш. Ай, оьрсийн маттахь аьлча, нагрузка, ай, ницкъ хуьлуш бац цу дагана. ПаргӀат болх беш ду и дог. Иштта вай дегӀан агӀор дуккха пайдаш бу-кх. Иштта Ибн Джавзис боху, лоьраша дӀавижарах уггар диканиг ду аьлла, билгалдаьккхина ду аьтту агӀор дӀавижар аьлла. ХӀунда аьлча, масалан, цо аьтту агӀор дӀа а вижина цхьана сахьтехь наб баьхьа, цо йиъниг шен кхача ешиг дӀа а кхочуша, дика дӀахудар ю цунна. Ай, дика йиъниг чу йоьду цунна, шен яха езачиг. ТӀаккха цо шен хар хийцахьа, агӀо цо хийцахьа, тӀаккха и дальше уже и Ӏовшар, и йиъна йолу хӀума, и цхьа кийрахь Ӏовшар а дика хуьлуш ду цунна боху. Иштта массочу агӀора окху хьадисангахьа бусалба стагана хаза кхаъ болуш пайданаш бу-кх. Массочу агӀор дин агӀор пайда а бу цунна, могушалла агӀор пайда а бу цунна. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша ва ма веззара цхьаъ веш, шен тавхьид тӀехь Дала ша реза а волуш, тӀаьххьара дош ла илахӀа иллаллахӀ дош дӀадовлар лойла вайна. Дала нийса дерг нийса долуш цунна тӀаьхьадазар лойла вайна, нийса доцург и нийса дац и билгал а даьккхина, цунах генадовлар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.